Damini debatana sumurung siang saluhuk naroha ima toktong mengaramoti ate-ate doh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tukatai. Amin. Odohatan itu hata di minggu tasadarion ima minggu parjolo dung Epifanias. Natar surat di Psalmen 20 sia ayat sada sahat ayat 10 sada. Didok somonon Eden si Daud leho kamuma tu Jehovah hamu ale akka anak ni debata leho ma tu Jehovah hamuliau doh hagugo leho ma tu Jehovah hamuliau di guarna marasoba mahamu tu Jehovah memakai pakaian paraduan suara ni Jehovah do di atasnya ka aek debatani hamuliau paroh ronggur Jehovah do di atas aek akan abulun suara ni Jehovah di batado mardongan hagugoon suara ni Jehovah mardongan hatongamon suara ni Jehovah do upunokon aka hawares jala dipunokon Jehovah do aka tau ares ni Libanon songon anak ni horbo jalang suara ni Jehovah do mangkurasahon jilam ni api suara ni Jehovah do mabain humutal halongonan di hutal Jehovah do halongonan kades suara ni Jehovah do mabain marasar akatini jala di palanga do akatombak jala sudena di bagasa coronai madok hamuliau marhabaksa do Jehovah makorhon aik nasumar jala marhabaksa do Jehovah pabuah raja ro di sanggilingna lehonon ni Jehovah do sugot para gogo tu baksonai tu pahon ni Jehovah do sugot baksona mardame-dame ido saatna kadamang denang nani holongan di bagasan Kristus Yesus boido perahita madok selamat tau baru madihita marhagogo oddo debata laho patuduho dirina marhagogo odo debata patuduhon na ibana do na punasa ala ibana do na punasa na manopa langit odi nasa isi di tanaon ragam do cara di debata asabui tahilala agogon nai salah satu mai marhite haulion ni alami natakas patuduhon panopau di debata sudah alami tergantung tu sakap di debata di sarana atar torodo halak na marsiadu tu Jerusalem tu dulu sinai tu Bethlehem naing mangatusi ahado padohan ni alam naragami taringo tu kehadiran ni Kristus wasa ikut di Bethlehem tubuh Yesus wasa ikut di Jerusalem haroroan ni bangsa Israel taingo depe ragam do dalam diri bata patuduhan kehadiranna na paluahon colmai sekaligus paboton agugoonna namar mulia jalan namar sangapi imana somal tadok Teo Pani debata patuduhan dirina alatum saluhuna Teo Pani ina bertujuan songon nadiayak nasa pulusadai dido lehonon di Jehovah do sogot para gogo tu bangsonai tu pahan di Jehovah do sogot bangsona mardame-dame itu tujuannya debata Jehovah mempergugui bangsonai jala sekaligus mamasu-masu bangsonai samar dame sona. Sohyado adom dalam do tujuan di debata sakapna laho dalam hasusaan ala justru gabi haluau laho dalam persalisihan ala justru gabi mardame-dame Hiraboy do honor rupani ia terpukoni marangkaian pamujion rangkaian kredo siapa salmen walu nama katidakon
Jolma manusia na sumangap siyan saluhut na tinopay. Na wajib madok mauliat itu debata nagabe topik umum. Dohot hagugoon di debata na secara khusus. Olah didok molohu tailihol langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarib. Bulan dohok bintang akan napi daulib. Tungaha mania jolmai ubay pola ditaringoti rohami bana. Jala anak ni jolmai ubay pola di batiho. Umurang apa lautik tu ibana siya debata di baiko. Alai di tali-tali hukum muse hamuliau doho hatongamo tu ibana. Di babaki todo ibana kumonggo maka jadi-jadian ni tanganmu. Suredo taheti padutuko tu ibana. Akka biru-biru doh lobu sudena ro di binatang akan di harangan. Ale jahoba si gonggom ami macai sangat doguarmu dilihat portigion. Sebuah kredo yang cukup luar biasa. Suara manangahan di tanaon natuk mengalausi hagogoon di jahoba. Pola do didok molo sanga marsuara de bata songon suara ni ronggul. Molo makuling ronggul itu sudedo martabuni. Mabiar masih todong dalam nabi. Masih tutup si pareon nabi. Apalagi maronggul songon naka tau-tau nasal pun gugu nasu. Nah saduk kaya ada peta bigi songon di gugu na. Mate sudah listrik. Marasura kuhu merlojong besuni colomai sia duru masuk tujabu alan songkokna. Marlojong mengaluni inganan perlindungan. Boyalan ni rongguri sudi meteran listrik mate matutung. Bahkan HP na sangat dicok manang na sangat dikontak. Sehingga TV boy terbakar alani songkoknya. Jalan harus taboto takas adong di Jawa pola sampai 10 ekor korbo matu tuh alani yalang lokun. Harus taboto piga-piga halak di hauma di Sitaronggu kosong mate. Haru tabereng takas monani hawa lati boy bana so monani bagot disitak ronggur nanggo bulung na pinang tadi debe. God masuk sok. Nah do rupani memang marpangotak do suara di rongguri tu ngolu di jolmai molo pola sangarok. Mebiar tersonggot. Aina hebat na nuaing anggo soro rongguru. Lebih-lebih songo suara di rongguri suara di jol mate. Era nama ditakut nama lani guguna. Tak sadar benwai. Suara di jol mai benwai ngasong songoran ronggu sudah. Le bolola ro suara rongguri na gugu itu tiba-tiba mariar mangir pun. Ganu ro ronggur na gugu itu saya mariar jalan makitin. Tentu ala dari kos itu tuh kita madok alanya kana masai ba memang ikut kola tu debata do kita HP marsob bajala mangalu luhut saluhut akka namasa di bulutta mololas peroham tondo ikon paboto honommu dohommu mauleate tu debata itu ala molotuk pesusang ngulu ikut tondo tu debata adu-adu honommu para dalanan ning ngolu kunak tu portibio mengaduan dogma mauliate tutuhani ala dangadong na aguan hosas ya kita nampe godangan hagurukian material boyalani aka suara naguguk songuni mahagogoon ni ronggur molo songon na di parpesal meno di hatidak ko molo sanga marsuara tuhani sudedo madian molo sanga ro suara tuhani
Songon na patorang ni parpesal menon na macay bagas uban na bola di dehonibana hagugoon ni Rongguri. Pakilala hunibana rupani hagugoon ni debata tuganuk na tinopanay molo tarohahon pilihan kata na pinakkan di parpesal menon na sangat dihubungkan tuaka aek Ronggur akahau halongonan bayi aek na sumar anak ni lobu panial ni halon padang gurun anak ni horbo jalan jilam ni api akka usatini namaranaki tobak bahkan aek na sumar lagi marhite-hite unsur ni alamon suara harorona nang ulau ni debata boy takas gabedegan dayon di jolma hilalautna berlaba Jahoba para gogo naso hatu dosa pola sampai pitu hari didok diturpukon suara ni Jahoba nak peswadong dia ya onom alayang go dia opat pola sampai 2 hari dok suara ni Jahoba di bangsa Israel molo sampai pola pitu kata istilah pitu manang na pitu hari dok lapatan na sempurna kesempurnaan na menggombarhon hasil sikop. Jadi molo pola do pitu hari atas suara di debata namar tudu-tudu mai hasil sikop ni debata mar suara mamasu-masu di bangsoi suara ni Jahoba nama rumakon fenomena alam bahkan Ronggur do akan asini namar lapatan mergugu do debata mengubah akan amasai alani gogo nai pola marupak hawares jala pola doh hawares ni Lebanon mah tutup molo didok hawares bah di dunia masih diyakini betul masih benar-benar diakui dope hawares adalah kayu yang terbaik kayu yang terkuat ima hauno balga jalana gumugu memang tarsomal do molo hau da balga hau da timbo itor hatok do isi takrungur ido hati-hati olo do sipatang dan salah gabe tangi yang ate aka suatu gabe di balga rohani colma pikiranna dibagi jang-jang sesusi takrungur inna te tangi era tangga betangia ale memang olo kenyataan ba molo saya gijang roha permanat ate padohan panihal nihalon songon anak ni lobu nang anak ni horobo doho Libanon nang Sirion mara tudu-tudu na doho dulu diutur suara Rongguri dulu Sirion manang Hermon ima dulu dobal ke jalan uti mimpo di dua di Gunung Hermon dung dirupakon hawaresi diutur ma dulu Hermoni hutal mah muse halongonan kades dohok muse tobak ditutung lasongoni nalipena ditoro ni tanah on sian hagogoon ni Rongguri pasti do manginona dangarong naso manginona jadi mapikir suara nagugui apalagi roset debata tutubu mak refleks rasa takut refleks ni jolmai dada holanda pabuahon laporan cuaca di hutanami songonon di Jakarta songonon rogem pabumi bukan dan napola nama dok ropani ini ramalan meteorologi songon akan di televisi manang di media sosial asal di jahajon me tidak olah di jahai ropani alai tung di suara para pesal menot jotaringo tu gobaran di Jahoba manang dampak di suara di debata bagi orang yang tidak percaya kepada Tuhan pasti itu adalah ketakutan. Alai gabe dame na sumurung mai gabe haluau mai di akana korsea molupe adok sautik biar ni roh. Iya. Dan apa torakor rumang dia akan masuk sohi manang kana mabiari manang dampaknya kana sega alani gogo di suara Rongguri
alaina patorakon hagogoon di debata na berpengaruh tu saluhut pangisi di Portibion. Aek dolok hau halongona tombak ikon duk do sude tu suara di debata. Ya. Dan dia tibona dangalan itu ngamna dangalan igogona akadolo martibako gogo di Jahoba ikut sude do mangin orang. Justru ikon duk do saluhut na itu suara ni Tuhani gogo akka dolo martibakon gogo ni Jahoba molotuk peti boja la gogo akka hawi tong doi manginona jala marupak doi mololari siad dalan di debata ide hancur doi molo dao siad dalan di debata tuk so hatu dosan do hagogo di debata martibakon hagogo di Portibion. Nau balga na pinatorangna didok manangisi nau marnida hagogoon ni jaba hagogoon ni debata ikom margorak rohana gabe naringgas maibana madok mauliate sadar ala dipakai debata alamon dala paluahon bangsona jadi halak naso sadar bahwa sana tergantung debata do sakapna Portibion susama nguluna jala dan diboto madok mauliat ima doksologi puji-pujian tu debata nani dok narupani di si kuasa donuang ia kadolo nang akahau na tibui boi marguransa akahitir mida jua Jahoba makahitir marbege suara ni debata HP ya jolo manuang lak sumebiar be sampai biar be la piga hali pe di suara debata suara di debata olo nama dia itu ngiholan sebatas selingan manang iklan ate holan asamalua ulaulinian marajamita do bangsoi di lehelek marajamita di dalan dinganannya itu hanya sebatas petunjuk bunga dimulai be kata di debata alayang go biar ni jualan jolmai tu suara itu anida ngarong be kerinduan ni jolmai itu debata tu suara debata bunga macai maoli naso prosea benuaing manang naso mabiar be jolmai itu debata atik biado be adong jolmai nanaing merasa nuaingon gumogo ibadah siat Tuhani manang nang maboto bohado carana lahu mangimbangi Tuhani ya molo pe sai tadok au porsia tu debata par gogo nasu hatu dosan jala ikut tu ibana do hasahatan ni alu-alutta tu ibana do kita maro dingoding hola tu ibana do kita mar pangsatian so tu ngolo hita maka porseai agogo ni Portibion nang petadok au porseya bukan pengakuan itu yang terutama tetapi adalah efek ni suara dari Tuhani bohado di ngulutta berdampak do hata de Tuhani dina tabege tuise do hita marpang sadean molotuk perongom musuh sibolis manang para jahat posma rohata aduldo gumogo daudo gumogo de bata sian Portibion hagogon ni Jahoba mangalinggo mihita jalau nak kita tunglilu binahin di Portibion manang dia penama saya na uhumon di debata do angka para jahati obaratu nabi nahin nabi jala pasu-pasuan di debata do akana prosea naolo mabiar ubg hata di debata pasu-pasuan nama nasida lehonon ni Jahoba do hagugo do hadameo tu bangso nadinna tujuan di ngoluan dia akan mabigi hata di debata hira holan mungkin molo di Portibion do pehita seolah-olah lampina jonok diri tu debata hira-hira helah holah karugia do nama bigi hata di debata
Alayalah sisada ihok do teropok pasalme 20 sion. Takasma di paujung gobaran teopani di debata dia 10 sadai. Nama dok takas lehonon ni jahuba debatado sogot para gogo ni bangsonai. Tupahan ni jahuba do sogot bangsonai mardame-dame. Itu tujuan utamanya. Asa molo mabir pehita jalata hasiholi hatani debata, bukan berarti kita tidak diberkati. Jadi halak naolo masih hol makalumuton hatani debata. Tung sipata tadoki gabe harugian. Rugi di partikian, rugi di waktu. Tata dikon ulota sajam di hari minggu. Jala molotuk pehirana balgaha sesega dampak ni pangotak ni ronggur dangi odolan ni turpukon. Alai dia do hagogoon ni debatana pangoluho jolmaido na pada mehoniro. Molo para tikiata saunari jok do patu bubiar rongguri. Dak songo dia namasa di kulutan may ngodo pe mula dong suara ada gogo gabi media kita. Ala yang di bangsa Israel bukan begitu. Nah di pahaman dinasida moloro ronggur berarti atau nama ronggar. Tano na tarulang na sa laon na bah gabi subur may molodong row dani. Martugwa makalatan di tanoi boy ma marsuan. Molorong kutu macai asdo rohan nasida ala arop rohana nasida itu mangihu ma mangula hau mama nang pegudangan di humaliang nasida akabangso nama no bagana-ganaan dewabal di dok nasida i kuaranna nasino banasida tu sungai tu kinanga tano gempa bumi laut tok iso banasida pengguncang bumi pembawa badai sido nasida mga mamele mangido asa di paro udan mangido nasida pipisi hau manai mangido opumula jadi nabulon jagai iya di tonga-tonga ni bangso nama kaporosiai dewa manang debatabal pembawa badai namar huaso dia tung nasida di sisi ini tanah on perlu kita juga memikirkan dia do mungkin gumogo na di portibion siat debata dia do mungkin na pinuka ni tangan di jol magumogo siat debata jala tapake masuara ni debata lahu panguluhon mulu di zolme unang ma pamateo. Tapake matong suara ni debata lahu pada mehon. Unang matong mabajarak lamdau kita siya debata gabiaro persalisia di tong-tongata. Atong di minggu na parjolo dungi pepaniason sadario di papatar debatado tuhita marhite hagugon ni alami. Baik marhite songo suara ni rongbu. Alanunga di pasiko debata di bagasa Tuhan Yesus sama nadi pistelah kiningan. Ibadah pola di doko di ibadah dorang sama naik ibadah tu banua gijang di Matius 12 ayat 10 lalu. Nunga sahat tuau nasa huaso nadi banua gijang doho nadi tanoon. Berarti hola tu Yesus nama pangadua-dua tak. Unang berong ala Kristen na Allah manobah hagugon di portibion. Apalagi malah mengaluli parutungan. Manukun nasib, manukun jabatan, manukun sirokan itu dinang hama malu desain gak ada guna. Kurang tapi ya teh. Opung. Ai masah itu main, pahopum di jam. Terus minggu mendokon. Saat di hari harawa, utubu hoko banau pungwa. Tulang. Bah dengmar nadong tapi siroka. Ningolu ni berem ro minggu medok sadi hari haroa di alampo di botokku berarti bere di minggu dui na di jabumi opung
Mardeba majaho marisa mahoda. Adong nuai pelamaran kerja nai malului jabatan asanak ko jabatan. Bah, robi gimana ko ba na ding gamay taruhon. Alay molong dia susah molong dadang urusan kui dedi kui. Hola tu jahuba do na patut si pujiota jala jahuba do na patut pasang apota. Unang say lari tangyang ta. Di kita kadamang dainang nailongan di bagasan Kristus Yesus. Taringot tu na pasang de bataon. Taringot tu pamujiat tu de bata adong do opat karakter ni jolma. Karena pasang de bata na parjolo ima gambaran ni pamatangon. Adong do pamatang. Nah, eterik warna. Adok may jiwa. Toti. Ujuni nguluon sadado pamatangi jiwa kosa manang toditay. Alay dumate jol may sirang ma todi isya pamatangi. Napatuluhon adong didokon tubuh astral, pamatang astral. Omah inganan haroran di naluri semangat, semangot, gairah, keinginan doh perubahan di pikiran di jolma. Jalan apa paton karakter di jolma na tumibos yan na asingi ima the mirror of the human ego alias sibuan ego di jolma. Odo nama baik kita saya dong rohana penasaran jala molong asanga marhuasoi tu alam sadar ni jolmai pakilalan bahkan motivasi nadong dihita tergantung tu karakter taim. Jadi kan jolma sian na opaton tu karakterna saya dong na paling dominan mangarajai laka pikira dong ulu ni jolmai na dipatuduhon ima karakter ni jolmai. Perhatikan apakah nanti itu di mana kita. Posisi dia mah hitam no, hitam amaru. Nah para jolok karakter sanguinis. Mulai doko sanguinis karakter molosanga. Mudar. Karakter ni mudar. Sangat cairan di tubuh. Jala dohok madison tubuh astral ima simbol tipe sanguis. Sanguinis. Molosanga. Tubuh astral di padomu tu sistem saraf asaboy maniok kendali. Nah boy itu sistem saraf menyerap ide-ide visualisasi gambar manang sensasi di karakter di horok nyon. Alai saya hola sensasi do nasau di banu. Saya sensasi bersensasi. Ulau ni sistem saraf odo na ditiup ni sirkulasi mudar. Molosoi mental image ni jolmai ono do gabelia. Anggoda ngaro sistem saraf ni jolmai na maniup para mudaroni baliar ma pangalah ni jolmai. Gabiolo ma saya halusinasi. Saya hola ma saya hola na ilusi na masa. Maka ana gudang-gudang jolmai erne bibuan. Dak sadar ibarat na songon na margajja. Molong asanga haon ditor liat cap mudar naik. Jadi paroha sanguinis nomor 8 doi ngulu ni jolmai selalu holanna optimis dangarong biar nison riang antusias jalati bodo semangat hidupna. Saya nang menarik perhatian doi mana manang na butuh perhatian, butuh diperhatikan orang. Saya songon na peman layak depan. Ala nang salah kita. Di mana ada ala na songonon. Halak si songonon odo na gemar membuat resiko. Una kira kita diperhatikan dongan. Una kira kita molo parrohana songonon nalomor rohana berpetualang nak setiap sisi laka ningulu na damboy lepas sian na selfie rupani. Iya. Tas songonon doi sanguinis sehari sangat itu sangat penting. Pasti datongi molo nama ban jati diri. Nah penting kesenangan dusdi. Nalomor rohana dia katan
dohol hal-hal na baru alai na murabosan. Ido, parabosan. Dan boy setia jala molo barang hatok bosan, ingin pengalaman-pengalaman yang baru, terobosan yang baru, murah terkesan alai murah aguan minat. Murada lasrohana dia kalah hal yang baru alai murah bosan. Ibaratnya kapal 33 mana yang udah union pejabat publik molo boy terus gaya-gayaan gabe sorotan di penonton di mana ala wajib donasi dia tampil antusias, tampil wah, tidak peduli apa yang masak. Nah hatopa menyerap ide-ide ulau nasida nian kreativitas mana cocok. Contohnya karejo pasien, kuliner, traveling, dok marketing. Jadi si hatok donian dapat strategi-strategi na baru. Asa boy hatok maju narwan. Memang itu sih kalau. Jadi ala sering malang buana nasida jotamma lupa tutuhani. Adietong alamot do na mangato. Adietong petualangi molong ado ibana tur ngaboy ni man marpetualang ngaboy hal-hal na baru rapalan tangadong be dipikir Tuhan. Karakter manusia yang kedua adalah karakter pragmatis. Karakter nih lendir. Doh tubuh eterik cairan ima simbolnya. Tipe neon lebih fokus tuh masa di bagasan diri tuh akahana masa di bagasan diri na sendiri doh. Jadi na mau lah peduli tuh na di luar diri na. Nanti kos di son bolongan nyaman diriku yang lain itu enggak peduli. Kalau nang salah tipe ni halakon kasih songono nama kasih holidame di guluna do. Biar rugi. Jarang doon sapala oleh mana tu parsauran bana pasti agak pendiam. Dang lomoro hanyo nakahagut turun. Dan di luar nasida siap parsauran cukup ma persahabatan, keharmonisan dohok yakrapan. Saya berusaha doon menghindari molo adong konflik laos ima mabahen nasida molo mardongan gabe penuh cinta jala setia wala sanga mardongan. Alai hola notik sidik nggak repot Pak. Lomodo rohana pardo di kegiatan karitas. Ima kepedulian mengurupi. Alai hati hamolo sanga dan nyambung. Dan nyambung. Hola magabe. Saya holan nasib do terus saya holan nasib. Biado cara nate mardonga tu parsisip. Malu date. Iya. Nitugiot tusan holan nasib, nitugiot tusan holan nasib. Gabe moru maroha tu orientasi na berjuru. Ima tujuan na degan. Maka kadangkala akasi songonon do molo di masalah di jodoh, masalah rumah tangga. Nagudang masong dang manguli sada bawa dang marhambudian sada parongguan. Alanya tak cocok na di bagasan rohanai. Alayang sa pala cocok tu rohana ibana na ruminggas tu launi na berhubungan tu hal-hal sosial songon guru perawat doh jasa sosial naas ibana tu si ala karakter cinta damai sajodo na adong di bagasan ibana. Saya berusaha dong mengeluyak kadongan bakat jodohna na boy mamikiri diri na sendiri molodang dapoti satu nama tua langsung ni roha si songonon na maul doon mamikir dongan na. Ay diula pe ulah sosial ala si soli tu. Apalagi memikiri ulah di Tuhan ini. Unang-unang main di pikiran di portibion main kena masa di kita nate. Nang di kita naroni bagas satikion. Nama bigis orang Tuhan. Diula pe martangiang, diula pe marminggu di luar, diula pe marsawar mamuji Tuhan ini ala nariko di kita. Bukan nariko di Tuhan ini. Itu. Hala Kristen kita alai nariko ni diri tapi kiri. Tipe yang ketiga karakter ni jolma ima tipe koleris. Artinya molo koleris, kolera. Puguna hunik ngakuning bepogui. Mardumon do ego. Puguna pe ngahunik do campur mamusede ego ima naman dominasi di tipe. Ala ego on
egodo na maniuk kendali di ngoluna. Jadi macam agresif si tutudo tipe di jolo mana songoron. Asa manangaha di pikiran ni rohani jolo mai ikut jumpan las moape tahu marano songotia usahana ikut didului. Tipe di jolo mah si songonon sangat berorientasi tuh target. Target tuh songonon, target tuh songonon. Analisa jalan logika. Tipe seorang pemimpin dan lo morohana dong basa-basi. Ikut wakana marguna do niya nakatikina. Dan lo morohanion hola dihata. Dipakatayo penian ikut jelas do tujuan do intina. Asa holan akan marap profesi do dongan nyon. Manang nakegamaran nasarupa minimal. Biasanya karejona cocok di son manajemen manian, teknologi manian, statistik teknik do ka programming jelas. Bolo-bolo dia ikut selesai mau sugut. Kalau di berengon do jol makan lamban-lamban narak tirong anano. Alana boy dua tong tahan di bana mangula ulauna sedala sahala nama kerja ulauni. Nak peloja. Itu dang rohani yang memerintah jolma. Iya. Tipe ni jolma na paupaton iman edok na melankolis. Buguna biro doh pamatang idona mendominasi. Melankolis jok mau merasa dan ibana puna pamatangna. Sering terikat doh rasa sakit sensitif, murado sensitif. Pamatangna itu dikendaliun. Nah tulu bagian nak keningani pugui cairani doh pamatangna. Asa jok do ibana aguan keinginan lahu bertindak sendiri. Dan boyo manglau-lau anggo holan ibana. Dan boyo mandiri. Jadi pamatang na itu dibayan olah gabi penggerak samping. Sementara namang gerakon ima molo dengan do pamatang na molo dengan cairani molo dengan ego na. Nah seharusnya tubuh fisik ni bana ikut gabi instrumen na tumibo dengan gabi iman yang guru. Molo somarhite badano nasa sitong na dangadong na asigi margugu. Nah seharusnya jok mati pemelankolison berkorban olah tuhala cenderung sensitif alai penyayang. Nah lomor rohana gerejo di balik layar. Alai memang luar biasa loh tipe pemikir do memang. Ibaratnya ikon gabi penggerak selalu mengalih kesempatan tudunganna asa murado sensitif akasongonon. Jalan luluan itu cara menyelesaikan masalah cukup kreatif. Alatut doi bana marpikir siang ragam suku pandang. Urang ide-ide na. Saya usahonon na do, sudah puas. Alai cenderung perfeksionis jalah rendah diri. Ingat. Molo ngolunion, molo do salpu, rasa sakit, manang dendam, cemburu, bahkan nadong di masa lalu pe, molo. Pemaaf ya pemaaf. Tetapi masih diingat. Baka murado larut di pikiran na negatif. Murah-murah berpikiran na negatif. Masura-sura. Hera suadong kendali di goluna. Murah-murah mah terombang ambing. Ulau na cocok tuh si somonon ima bidang administrasi, manajemen akuntansi dan pekerja sosial. Alaya kamang kena mungkin on pertimbangan doon. Kemudian pemahaman mungkin dan akurat. Alai pasti marhite miriguon, olah jahuba do napatut si pujion jala si pasang apota, ipe dan boy roha asala-sala iko badiado rohata jala ibu pasahat tu debata. Soto ngadok kita naolo manako hasang apo do hamuliau di debata. Baik marhite napa burnang diri. Jadi ada iko lam tapasangap ibana marhite golu na marhabadiau nate. Unang bese sahur kita tua kaulaun ha hulungoni isarak di pangarupao si pao toto pangalak kupon nang namar pardumua tu media sosial negatif isarani nguluta rupani. Nah selalu di bagasan penyebaran hoax, pencemaran nama baik, ya berubahlah. Gabe marulau nama jauh.
Ta pakai mati kita doh ulau tapi kirat tagano dalam lahu pasangap perdebatan pasu-pason nama